Dampo ai kun jubang. Aipé video sé मज़ेदार ही है। Hello Mising régam, silo anu video to appíng Mising régam lékoda kumrík surung ngo dung. Ai sé Jonai tokké Gogamukh gípom na médung, Gogamukh Dhemaji odokké so silok sé Jonai tokké sé anu video to arombo porung. Silo ngo gíyé DK Roaster ríksukapé nongkon kato prank call lo. Okay, supak ngok légélo dung, ngoluk sé car dém bomna gíyé. Ngok légélo dung ara to sékoso dung, video léngkan, video heng kapé kabilang. Supak guys, car dé sé ara da sékoso dung, léngkan sé. Actually silo car dém ngo bomna gídung, odokké supak sé ara dung, Pegu Avenger. Hi bro. Hello. Kampon ko. Hi. Aru Jonai Roaster. Bro, yeah. So, ngolu appíngé sé lékopé gídak. Okol gíyen bro? Ngolu Gogamukh. Supak ngolu Gogamukh gíyé, odokké nolu video dém hek dok kabilang. DK Roaster ko gídak, odokké DK Roaster majo ko, bík agom majo kinil gídak, odokké so, nolu pa support gídak, ayatel gílang, odokké supak deri mapé ngolu video dém arombo pobola. Ngo médung nok légapé, télé donyik sangkoto, kébangko babipé, Mising kapé médu. Guys, ngo sé Dhemaji jilla dung, Dhemaji to, Dhemaji main town. Okay, sé akida siro adin ko to dekdung, pharmacy siro sé pharmacy. Sé mo mane tablet ko dopoyé. Ngolu gíyébong DK Roaster koropé sokké aru 20 kilometer ko mane puyé, odokké akida aja ko deksana toilet mane gíkonam pika aru pila sé pharmacy rokam tablet ko dopoto, odokké supak sé ngolu gíyébong bagonam kamu ngo ajon kírpo. So guys, ngolu Gogamukh gídungai, Gogamukh pumangor apa sé, apung apa apa to sé, abu dong kayamul gutei area té barika mane asong abong ukum apa hule kapara nolu maja ko sé view dém léngkanpé sé poristiti kapil duji. Bro ai. Bro. Ele katul ukum dung mane. Ele ukum kengel kapar sage, ele ali agdung ali dok kekon dé, mane train crossing kekon le ele ukum kapar pa ase keiklo dung odokké sé kangkito. Mane atung bhai, are gomme hotu ilama. Digin, digin omoy ola are gitu. Supak sin guys, sé ngolu Gogamukh bridge side dung, sé dolo side, odokké sé asé kap bita nol kamulo itu pura poso epa sémpé asé binam ngo jibon to first dekhisu, odokké supak sé dolot purona aro goba sé asé dok kub dokke sé kom dok sage édémpila notun bridge ang mobirung hore kato, notun bridge, odokké asé kato. बाप रे बाप, ei sob Prabhu. Era bridge dém anu mobirung ku, kintu sé bridge té aku kabong mane sé asé load dém hoito ide capacity lala mapabong, édémpila pa sé mobirung sage. Okay, so nolum léngkane tobong sé asé dok poribek dé kapira. Dhakuakhana town putabong sé Dhakuakhana town, odokké sé bridge agdung, ako bridge léngkane, supak sebong DK Roaster bo dung omjang, odokké tani na ríksumara, sebong ríksu, odokké buluk ko gíyé, apuni kas ko dodom kokta, odokké sé ayam bridge ang mol nata, agoto lua bridge dungai, so, poka bridge motako, sé poka bridge. Okay, supak Dhakuakhana sé tempo station. Sé Dhakuakhana tempo station to do. Jega natural kapora baru. Okay, so Dhakuakhana to asé modhe kapamang kintu Gogamukh pumangor apa do bridge ako ke do adam pasam kato nol koi kato ipa aipa poso kanda, okay, sé agoto bele bridge be dungai supak sé manu mobitako. Sé sorkar aipa kam idung, odokké supak sé DK Roaster bo gírom da bum aja soka poye, odokké sé ubong Dhakuakhana aru Dhakuakhana town dém gíla tokro bandor maja léngkana sumolo aja dukba lagin ne. Actually guys, sé Dhakuakhana Chariali sé tempo stand ruing ito sé noluk airupa mabom sunam sé DK Roaster bum ríksuto sé finally ngok légélo dung bro kapé. Bro, jene tene turlang orung ngalang orung noka. Ngo aila gíro nom asina orana ngo Dergamo kasa Dhakuakhana to gíro. Thank you, bro, thank you. Welcome jonaisu, odokké so viewers nok dialogue pajau ko gitega. Dialogue ko hoi. Dialogue dé marila apu kumalo gupeng gela baru so ame tada kuma ame pakin pabuin ngom. Kalau ma kol pagolang kane agom suka nam ngom dolung luda gai. Pagolang ka bomna ludak bro. Ayo lumai tani jana. Anita nolu kadupé, sé video ro bík gai ko mane jínépé kana, sé bastor ro rusru actually jíma ngo bíkkém jan jiya dak so. Gai ko no brother no sitte ngo oro kau. So, sé ngolu dorkar légapé gítaka sé roaster aum pakdang roaster to Mising lok jonopriyo tintangko roaster dung Kampon ko etu je Jonai roaster, DK roaster bulu aum pakdang silo roaster to ai pasin je mo pura excite oroké no. Brother, oroké nom kabela video ma payarung ngore. Thank you. Nom prank call morit to tu dampo ai kun jubang. Ngore brother nara yang ngobong sudah aku. Are asina wala pa ite ai. Oroké. Ukum wala pa dampo me yat bambo, yat bambo ukum wala pa dampo. Bulu ukum do supak ngolu gíye, oroké nolu video rom. Last dopé. Last dopé kal dulu. Ngolu ukumal bedda kom kala. Oke, sé Kampon ko. Dokua Tiniali ene Sariali so degla dung, oroké DK bro supak dogru suka guru bong kala duto. Oke, sé Jonai Roaster. Hey. Sé ngoluk Pegu Avenger so. Ngoluk sé apíng mili dung so. Ngoluk sé YouTuber apíng ríksula. Roaster apíng ríksula, asin aipé moporo bro, Dhekiakhana gíla kam masura. Aipé moporo DK mare suka bhai. Upak DK bulu ukum dok gíye. Olo ajjoko silo ajjok friendship de tu ai. Apíng mane ngolu milila video ko kun bonai. Aipé video sé majedar iye, kaiké video sém nolu last dok kam lo aiyo pé. Supak ngolu apíng ekep gípoye. Supak sin sé ngolu Bokolguri émkoro purubong, séka aru ajjok dukpona émdak, sé ngoluk logolo dung DK Roaster, Jonai Roaster, oroké Pegu Avenger aru Kampon ko A to Z bulu bike keba bomna duro, sé DK bike de. Oroké ngo car dok silo drive ipenam tuju, sé car de. Oroké sé tani ane bike ké dukla giru. Kapai da. ৰাস্তাটো কেনেকুৱা পাইছ? Bangor lang ni. Oke, sé aru ajjoko bulu puye, oroké bulu ukum no sin nolu nangkan biye nolu, jodi kamar amulo, sé ngok video turi kapai. Finally guys, DK bro bulu ukum so apin ajjok dora so na mono sirok dutar. Oke, sé. Bro, ayep dola. Ngolukké angarang ayam kabitak de. Ayep doto. Opan oyingé, opan apiné ngolukké bin middle class family lokké dopopak yala. So, émpé ludak, eke taniyém apíngé, opan miném no okpa sina agom kama no rongko moya, demali lapa ludak. Okay, so. Ngolu. Ayep dola. Sé bagan alo e, kintu ngolu so gong kana. Ke roaster ko ukum bokké duta koi, oroké sé Rui Karang tokké, Dhakuakhana tokké bu ukum sé Oinitom ríksuto, kapai dun. Aidung, aidung, nom sin sil first sil aita sin mapodung. Kinmangé Dergang bokké gídung na. Kintu sil gíla aito mapodung. Jonai Roaster boi bro boi gídung oroké aru Pegu Adventure, Kampon ko bro, DK bro, ríksul aito mapodung. Doying ko dungai kintu alochona panam mai na, kintu porikha ko exam ko dola aram bikap bang nam doki homoi dem bila pama. Next time bang alochona ai. Oh, first time ngo kangkirung kintu bík video kada ai, owner dé bu amna kinmai silo, bastor kapor original amin okkon? Ngokkom original amin Jugol Kutum. Jugol Kutum ai, Kutum nikira na? Kutum, Kutum. Oh, তেতিয়াহ'লে ngoka igo ma bo pegom to meeting horai. Oroké Dergang bo welcome জনাইছো, অতি সোনকালে log palm. Okay, sabo ma bo ngo viewers ém okkon amin? Debo. Debo Bhai Vlog. Debo Bhai Vlogs dém sego sego subscribe mara jin apíngé subscribe tok. Angok Oinitom subscriber, viewers ajon kumdung. Apíngé bíksin subscribe tok, bíksin support tok. Jeneke ngolum support dung, bíksin support ko lagida. So damong local madung.